Nambâi ngajhi sopajâ bisa nambâi kakowadhân dâ' ka Allah, nambâi kakowadhân ka Kanjeng Nabi Muhammad. Sala sèttong dhâbu sè nonton kaulâ bân panjhennengngan salamet. "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa." Allah adhâbu, "Nyangowa bâ'ân kabbhi, aghâbâyâ sango bâ'ân kabbhi, long-mapolonga sango bâ'ân kabbhi. Maka sè palèng bhâghussa sango kaangghuy bâ'ân, at-taqwa, panèka andi' rassa pangatako' dâ' ka Allah." Sè èkoca' andi' rassa pangatako' dâ' ka Allah, conto kita mabâdâ rutinan shalawat nariya'an bâdâ è ka'dinto, panèka sabâgiyân dâri nambâi rassa tako' dâ' ka Allah. Mon jhâ' sangkèngan kaulâ bân panjhennengngan panèka tadâ' rassa tako' dâ' ka Allah, maka è sa'at samangkèn saos kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ panèka bhâkal aneng-senneng, bhâkal malopakan dâ' ka Pangèranna, bhâkal malopakan dâ' ka Nabbhina, sè artèna kalamon kaulâ bân panjhennengngan ta' andi' kagiyatan, sè kagiyatan panèka èkandhung kalabân shalawat nariyah. Bilâ orèng andi' kagiyatan bukan terikat, tetapi ka'dinto menciptakan sebuah pekerjaan istiqomah dâ' ka Allah, istiqomah dâ' Kanjeng Nabi, nambâi rassa pangatako' dâ' ka Allah, nambâi rassa pangatako' dâ' Kanjeng Nabi. Bilâ la abâ' panèka tako' dâ' Allah, bilâ la abâ' panèka tako' dâ' Kanjeng Nabi, maka kosongnya waktu panèka pastè kaulâ bân panjhennengngan menganggap sia-sia. È dâlem kosongnga bâkto ta' enga' dâ' ka Allah, è dâlem kosongnga bâkto ta' nyambhung dâ' Kanjeng Nabi, maka bâkto sè kosong ghellâ' akan menjadi waktu yang sia-sia. Maka èman sakalè kaulâ panjhennengngan panèka ampon kadhung mabâdâ jam'iyah shalawat nariyah, makanya shalawat nariyah ka'dinto tetep terros tingkataghi sebagaimana para guru-guru kita, sebagaimana para wali-wali kita, sebagaimana para orèng-orèng soleh kita yang terus-menerus adzikir dâ' Allah, baik zikir langsung mojhi dâ' Allah maupun adzikir maos shalawat dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sampè' akhir hayat, sampè' matè. Artinya, zikir panèka bukan kepentingan sesaat, tapi zikir panèka adalah kepentingan jangka panjang. Kalau zikir panèka èangghuy kepentingan sesaat, marè bhuto marè, nèka nyamana kepentingan sesaat. Abâ' malarat adzikir dâ' Allah lèbât maca shalawat nariyah, dhilâ la èpasoghi bân Allah pas ambu. Nèka nyamana kepentingan sesaat, bukan kepentingan jangka panjang. Kaangghuy ponapa kepentingan jangka panjang? Èngghi ponèka neng è dhunnya abâ' ngistiqoma'aghi maos shalawat nariyah bân adzikir langsung mojhi dâ' ka Allah. Panèka kaangghuy kepentingan salama odi' è alam dhunnya, èangghuy neng è alam kobhur, sampè' paghi' èangghuy neng alam akhèrat. La nèka sè èmaksud jangka panjang. Dâri ka'dinto para tarètan, jhâ' sampè' sala niyat kaulâ bân panjhennengngan panèka kaangghuy akhir zikir dâ' ka Allah lèbât maos shalawat nariyah sè lèbât Kanjeng Nabi Muhammad, jhâ' pas sampè' sala niyat ngèrèng, niyatta kita panèka niyat aibâdâ dâ' ka Allah Ta'ala, niyat aghâbây kasemma'an dâ' ka Allah, niyat nambâi katakwaan dâ' ka Allah, niyat nebbellaghi iman kita dâ' ka Allah, niyat nambâi rasa kacintaan dâ' ka Ghustè kita sadhâjâ, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhilâ la ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan ngistiqoma'aghi, maka kaulâ bân panjhennengngan panèka pon bisa èkoca'aghi orèng sè tennang bahagia odi' è alam dhunnya sampè' bahagia tennang è barzakh, bahagia tennang paghi' bâdâ neng è alam akhèrat. Tetapi kalamon abâ' panèka korang para tarètan, sango paghi' sè èbâkta dâ' ka alam barzakh. Sango korang sè èbhâkta ka alam akhèrat, mènta'a ka sèra? Neng kobhurân la korang, mènta'a ka sapa? Neng akhèrat korang, mènta'a ka sèra? Sobung orèng sè bisa nyokobhi kecuali Allah, kecuali Kanjeng Nabi Muhammad. Ma' lè ècokobhi bân Allah, ma' lè ècokobhi bân Kanjeng Nabi Muhammad, maka selama odi' è alam dhunnya kita ponèka jangan memperbanyak perdebatan. Kaulâ bân panjhennengngan dilarang memperbanyak perdebatan, kaulâ bân panjhennengngan èpakon memperbanyak amalan. Artèna amalan ponèka kalakowan dâ' ka Allah, kalakowan sè paradu dâ' Allah, kalakowan sè paradu ka Kanjeng Nabi Muhammad. Makanya, kalau mon hanya memperbanyak perdebatan, memang benar yang diperdebatkan tentang agama, yang diperdebatkan tentang ibadah dâ' ka Allah Ta'ala. Tapè mon ta' dhuli èkalako, pèra' èkadebat malolo, èkacaca malolo, èkabhânta malolo, pas bilâ sè alakowa? Makanya, daripada kita berdebat, lebih baik beramal, lebih baik mengamalkan. Maka dâri ka'dinto, kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ponèka sè ampon sekken bân istiqomah alaksana'aghi alako shalawat nariyah bâdâ è ka'dinto ponèka, nèka ampon èsarèng bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampon èsarèng bân Allah, padâ bân orèng ngajhâk beddhi, sar-kasarra èbuwâng, sè los-alos èkapenting, sè los-alos èkaparlo. Dhâddhi, bilâ ampon pertama kali kita ponèka mabâdâ shalawat nariyah, lalu kemudian Allah panèka tidak tinggal diam, para tarètan, Kanjeng Nabi tidak tinggal diam, ètengalè kabbhi sadhâjâ sè hadir ponèka, napa alos ongghu, napa bersè ongghu tojjhuwân atèna panjhennengngan ponèka, niyat tundhu' bân pato dâ' ka Allah, tundhu' pato ka Kanjeng Nabi, ètengalè dhimèn. Marè ètengalè, èaya' dhimèn. Saamponna èaya', sisanya ka'dinto ampon. Insyaallah ka'dinto sè los-alos. Insyaallah ka'dinto sè ampon sè los-alos. Dhâddhi, Allah ta' kasokan ka orèng-orèng sè atèna bâdâ kasombongan, Allah ta' kasokan atèna orèng-orèng sè bâdâ kariya'an. "Innallaha la yuhibbul mustakbirin." Allah ta' lebur dâ' ka orèng sè bâdâ rasa kasombongan neng è dâlem atèna. Sampè' Rasulullah adhâbu, "La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dzarratin min kibrin." Ta' bhâkal maso' ka sowarghâ pasèra sadhâjâ orèng, man kana fi qalbihi, sè bâdâ neng è dâlem atèna orèng panèka, mithqalu dzarratin, saberrâ'ân kalèmbângnga bilis podhâk, min kibrin, dâri rasa ketakabburan, dâri rasa kasombongan, dâri rasa kariya'an. Sakènè' kalèmbângnga bilis podhâk, sakènè' kalèmbângnga bilis ka'dissa' potè, la ka'dissa' bâdâ rasa kasombongan neng è dâlem atè, tinggal pon. Makè pon li-bâliyân ka Mekkah, tinggal pon makè sodokona ponèka bânnya', tinggal pon can orèng makè ibadana ka masjid, ponèka la mapan can orèng, tasbina ta' toman locot ka tanangnga, sorbana ta' toman locot ka lè'èrra. Pon la ta' toman locot, tapè ghi' sombong ka Allah, tapè ghi' sombong odi' neng è alam dhunnya, maka ghânèka orèng ta' bhâkal andi' bâgiyân maso' dâ' sowarghâna Allah Ta'ala. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Ayolah kita ciptakan pada diri kita ponèka sesederhana mungkin. Ta' osa lu'-mamolu' pon, ta' osa èmakèyaè, ta' osa èrèma bhindhâr, ta' osa tat-maustat, kala' bâdâna pon, kala' bâdâna. Sè penting atè ponèka tadâ', ta' andi' rasa sombong, ta' andi' riya', ta' andi' takabbur. "Al-kibriya'u libasi," dhâbuna Allah. Takabbur jiyâ tang angghuy. Takabbur sombong rè tang angghuy. Sapa orèng sè bângal ngangghuy kasombonganna Allah, berarti orèng ghânèka aromasa palèng rajâ odi' neng è alam dhunnya. Kenapa demikian, para tarètan? Karena pakaian Allah ponèka sangat besar. Mon èangghuy manossa ponèka ta' kabuwâ', berarti orèng ponèka mon andi' kasombongan bân katakabburan, wâ' makabuwâ'. Dhing la wâ' makabuwâ' orèng ponèka, maka orèng ponèka makè omongnga pas tho-nyalatho, tabârâtta, ta' kennèng toro' bunte'. Dhâddhi, dhâri ka'dinto para rabu, para tarètan sè samè molja, ngèrèng kaulâ bân panjhennengngan semakin hati-hati, semakin berisi hati kita sambungan dâ' ka Allah, semakin berisi sambungan dâ' Kanjeng Nabi bân dâ' ka orèng-orèng Allah, bân dâ' ka guru mursyid kita, maka langkah kita, perbuatan kita, kita ponèka èpakon jhâu palebbi pangastètè polè. Sè asalla abâ' ponèka ta' patè sopan, nambâi kasopanan. Madhâddhi kasopanan. Sè asalla lambâ' abâ' ponèka longor dhâddhi orèng, karna samangkèn ampon andi' sambungan dâ' ka Allah, longor ghellâ' buwâng, ngèrèng padhâddhi orèng sè andhâp asor, sè tunduk bân pato dâ' Allah Ta'ala, selalu merendahkan diri, ta' andi' rasa kasombongan. Nèka sè insyaallah bhâkal paraddhu dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu, para tarètan sè samè molja, malè sampèyan ta' ghâmpang taghudhâ bahwa semuanya ponèka Allah can yang menggerakkan, memang benar. Allah sè agerra'aghi abâ'. Dhâri karettegghâ atè sè palèng kènè' ponèka Allah sè agerra'aghi. Tetapi para tarètan, è ka'dinto Kanjeng Nabi masamporna dâ' kaulâ bân panjhennengngan, sopajâ kaulâ bân panjhennengngan ponèka tidak menjadi orang yang kufur, tidak menjadi orang yang keluar dari agama Islam. Makana hati-hati ka'dinto, orèng ponèka neng è tingkat ma'rifah, bânnya' sè ngènthèngngaghi dhâbu ka'dinto, sè agerra'aghi sadhâjâna ponèka Allah, sè aberri' ngakan, sè maaghuli tanang Allah, sè bisa maajhâlân Allah, sè bisa kèr-mèkkèr ponèka Allah, sè matèdung Allah, majâgâ tèdung Allah, sè maalako Allah, maambu lako Allah, masakè' Allah, mabârâs Allah, mon polana. Benar memang, tapè samangkèn para rabu, mon kaulâ bân panjhennengngan ponèka entar nyenno' mèsal, apa èsoro Allah, rè? Karè kèr-mèkkèr pon abâ' tako' mè' pas dhing-ngèndhingngaghi. Yâ jhâ' rèng engko' sè majhâlân, yâ Allah, sè andi' pèkkèran entar ka senno'an, yâ engko' Allah. Arè pas nyala'aghi Allah, arè pas paghi'. Makana hati-hati kita di dalam mencari mursyid, di dalam mencari guru, hati-hati. Sènga' jhâ' sampè' tabâlâccar, jhâ' sampè' kaulâ bân panjhennengngan ponèka keluar dari rel-rel apa yang sudah disyariatkan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin orèng bânnya' ngala' ghâmpang, kan bâdâ dungngèng lambâ', bâdâ dungngèng. Bâdâ senno' entara nyenno'. Dâ' pa' ka parjhâlânan bâdâ patè' matèya. Nyenno', entar nyenno', la entar berbuat jahat ya, ingkar kepada Allah. Dâpa' ka tong parjhâlânan, katemmowan bân patè' matèya. Anapa ma' matèya? Karna lapar bân polka'. Akhèrra rèng binè' sè entar nyenno' ghellâ', sangona aropa'aghi nasè' bân aèng panèka èbâghi ka patè' ghânèka. Nasè'en, kakanna èbâghi ka patè', ènomma èbâghi ka patè', pas bârâs patè' nèka, pas seggher patè' nèka, akhèrra sè patè' panèka pas èlang. Ta' temmo paèlangnga. Sè senno' karna ampon ta' andi' bekkal, ta' mangkat pas nyenno' panèka. Anèka kasokanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pas ambu ta' nyenno' ghân katemmowan bân patè' panèka. Akhèrra, selama beberapa hari kemudian, sè senno' panèka matè, para tarètan, dhing pon matè bân Allah Ta'ala èsabâ' ka sowarghâ. Gara-gara nolong patè'. Kèng jhâ' sala nèka, jhâ' sala. Gara-gara nolong patè', pas maso' ka sowarghâ. Sanèka. Kèng jhâ' sala ka'dinto. Bilâ kaulâ acarèta enga' nèka neng è Dombo, bâdâ na'-kana' Dombo nèka janggal. Arè pèra' nolong, pas ngobu, kowa. Ngobu. Arè pèra' nolong, mon pas ngobu, pas dâ' remma, kowa. Yang dimaksud panèka, para tarètan, kita panèka wajib amolja'aghi makhluk ciptaan Allah. Wajib. Namong neng ka'dinto kan ada pasal-pasal. Neng ka'dinto ada aturan-aturan. Sè najis mughallazah ollè pakanè, ollè ènomè, kèng ta' ollè nèka sè èmaksud. Bânnè pas èkellonè, bânnè èembhân, sala panèka melanggar syariat ka'dinto. Melanggar acara, ajaran-ajaran dari Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya, can sè ghellâ', ayo kèr-pèkkèr, sè dâteng ka abâ' panèka aropa'aghi kabhâghusân, panèka jelas dari Allah bân wajib èsokkorè. Wajib èsokkorè. Contona samangkèn tercipta di Karangwaru panèka sebuah jam'iyah sholawat nariyah panèka jelas dari Allah Ta'ala. Wajib èsokkorè. Kalamon neng è Karangwaru panèka dâteng sebuah kejelekan, kemungkaran, kemaksiatan, panèka bânnè karebbhâ Allah, tapè karebbhâ orèng Karangwaru. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Mangkana panèka hati-hati, para tarètan. Hati-hati, kaulâ bân panjhennengngan jangan sampè' sala pilih guru mursyid, jhâ' sampè' sala pilih guru sè bhâkal nonton paghi' sampè' dâpa' ka alam akhèrat. Sè terakhir, para rabu, hadis qudsi menyatakan sè adhâbu Kanjeng Nabi, dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ana ma'a 'abdi ma dzakarani wa taharrakat bi syafatahu." Engko' bhâkal abhâreng sang kabulâ. Dâ' emma sang kabulâ rèya ajhâlân, engko' abhâreng bân kabulâ jârèya. Engko' bhâkal abhâreng bân hamba di mana hamba itu berada. Mau ke mana hamba itu saya ikuti. Aku menyertainya ke mana hamba itu berada. Allah noro' bunte' ka hamba panèka, para tarètan, hamba yang bagaimana? Adalah ma dzakarani wa taharrakat bi syafatahu, sè selalu asambung adzikir ka engko', kata Allah, bân sè abi'-kebbi' bibirra, wa taharrakat, sè ali-ghuli bibirra, duwâ' bibirra kaangghuy adzikir dâ' ka engko', kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayo, mangkana mangkèn cari-cari manfaatnya. Menggetarkan dua bibir, abi'-kebbi'en duwâ' bibir panèka, torè bi'-kebbi'aghi kalabân adzikir dâ' ka Allah. Lèbât maca sholawat nari, jhâ' sampè' bi'-kebbi'en bibir kaulâ bân panjhennengngan panèka ngacaca tatangghâ molaè dâri ponca dâjâ ka ponca lao', bârâ' tèmor, ampon, na'udzubillah, ka'dinto yang sangat dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayo, pagettar bibir kaulâ bân panjhennengngan, pasanta' aghuli bibir kaulâ bân panjhennengngan, adzikir dâ' ka Allah, adzikir dâ' Kanjeng Nabi, bilâ ka'dinto sè ampon èamallaghi kaulâ bân panjhennengngan ca'na sè ghellâ', di mana pun Anda berada, maka Allah menyertainya. Neng è Dânci empèyan abhâreng bân Allah, neng è Jember empèyan abhâreng bân Allah, neng è Mekkah Madinah empèyan abhâreng bân Allah. Di mana pun keberadaan panjhennengngan, selama panjhennengngan panèka ta' pegghâ' adzikir dâ' ka Allah, adzikir dâ' Kanjeng Nabi, maka Allah menyertainya. Allah noro' bunte', Allah ngabhârengngin panjhennengngan sadhâjâ. Bilâ pegghâ' dzikirra, maka Allah ta' abhârengngin dâ' ka para panjhennengngan. Moghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan panèka dhâddhiyâ orèng sè ahli istiqomah, adzikir, bergetar dua bibirnya semata-mata hanya untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala, semata-mata hanya untuk kekasih Allah, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moghâ-moghâ barokah. Moghâ-moghâ manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.